Inkampani ezityanda igila ekuphuculeni imfundo yase-Afrika, i-iSchool Africa, ivuselele umlingo wamagama kwisikolo samabanga phantsi sase-Igugu eMfulo South kusasa namhlanje ngexesha lombhiyozo wosuku lwehlabathi lokufunda nokubhala ngesimbo. Usuku lwanamhlanje lusetyenziswa njengephulo lokubonisa abafundi abaselula amandla olwazi lokufunda nokubhala ngelixa bekwanikwa isiseko esomeleleyo sekamva eliqaqambileyo. Kanti ke ngokuhambelana ngenguqu kunye nobuchwepheshe banamhlanje, i-iSchool Africa igxile ekuvuleni iingcango zobuxhakaxhaka obuphucukileyo nasekukhuthazeni ulutsha lwakumazwekazi ase-Afrika ukuba luphuphe ngokwaneleyo. Ukuqaphela usuku lokufunda nokubhala lamazwe ngamazwe nolubhiyozelwa nyaka nonyaka ngomhla wesi-8 kule nyanga. I-iSchool Africa ityelele isikolo samabanga phantsi Igugu esizinze kwindawo yaseMfulo South. Injongo yolu suku kukuqaqambisa ukubaluleka kolwazi lokufunda nokubhala kubafundi ingakumbi kwabo basebancinci. We use this day to celebrate literacy, not just to acknowledge it, but to really celebrate what it means. Literacy, researchers actually found that literacy is the main predictor of later life success and academic success. If the foundations are not set and the love for literacy is not sparked in the young years, it's hard for the learners to then develop the love for literacy and succeed. So this day is very important. Umxholo wolusuku walonyaka uthi ukukhuthaza ulwazi lokufunda nokubhala kubuxhakaxhaka bale mihla. Kwaye injongo ye-iSchool Africa kukungqiyama ngalo mxholo ukuphucula izinga lokufunda labafundi. We are moving with the times because now we've got iPads that they read with. So iSchool Africa has a program called ABS, which is African Storybooks. So now instead of taking our usual books and reading, now they are doing it with technology and they are happy to do it. Eli phulo nelaqala ngonyaka ka-2009 ligxile ekuxhobiseni abafundi abancinci ngolwazi oluza kubakha lubavulela amathuba ukuya phambili, njengoko kusithiwa lugotywa lusemanzi. The iSchool Africa program is a program efikela esikolweni and brought about huge change. Remember, learners learn differently. And with learners learning differently, those who are not so independent in class, they get to be independent with the use of technology. Take, for instance, when a learner is using an iPad, they don't get to interact a lot with others, they're interacting with the iPad. And now you can see, oh yeah, I understand that this learner can see ABC. It's just that they're not so verbal like the others. And remember, learning using technology, pictures, they can always remember pictures, unlike the word that I said as a teacher. So such a program brings about multiple intelligences with the kids. Le nkqubo igxininisa kulwazi lokufunda nokubhala olusisiseko kunye nolwazi lokubala ukuquka nolo lobuchwepheshe nobuxhakaxhaka bale mihla. Kwiindaba zaSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka.